washo ukuthi ngibaphi labantwana ngoba phela besihamba singena siphuma lapha eMgitsangqondo. Bathi mabasho labantwana ngathi ha phela labo bayi priority. Bahamba embili kuyo yonke le program yakaNkwe. Sithunywe ingwenyama. Ithola lo munye umfana le iyovula lenye indzawo lesomi Mathapha. Lo ntombazana lo soluthayimile lapha uhamba ezihamba ingwenyama ithorisha uhamba nayo. Uma ifika lapha ingwenyama lapho setawuphumula khona ingene emotweni wabasachamgile ayiconze ngco. Ambambe emaphoyisa wakhahlela wamemeta wakhala yangibita ingwenyama athi asuhlole ukuthi ukhalelani umfana kwende njani mangathi agibele emotweni ngahamba ngabuya ngathi silosikhulu bekacela umfana uvusela enkosini kukhona lafisa ukukhokha enhlitweni yathi ingwenyama akangilandzele mthatheni ayodla nami le lapho ngiyodla khona. Sisese lapho simeloni ingwenyama isenda leminye imsebenzi lithi phoyisa layo seliyashaya lithi ingwenyama uphi lo mfana ngikhuphuke naye yini uhlalaphi seyijake kuva ngimbikele yena lohleli nengwenyama la yonhlela ngemuva bashayela beta khona lapha ngiyasho ukuthi uthi silo umfana uchamuka lapha eDingulubeni lapha hlala khona impilo ikanje sathi masiceza lapho bathi kuthi mshona munye umfana ngifuna kuva ukuthi uhlala eDingulubeni ukuthi uhlala etindzaweni letingasizothu ukuthi tingakhulisa umntwana bonke labo mfana labo yobabutha ubakhele ubone ukuthi labantwana baphila impilo lengiyo. The kingdom online from Eswatini rising.